nchi niko bono bagendete kwirikia ase ebiama bia gesiasa ase barachie koba ababwatani ebiama biri barachie gochora nigo omoroberio yo bakogochaka rituko ria rero ase ogochagoika omoerio rituko ria Jumamosi abarayi bekiombe getenerete eng'ana eyo nigo batebire kero Mokenya nigare nobosibore bwekwirikia ase kiama kerianchete nakoba omobwatani aroro nigo kuborwa kwarurwa gochiasa Abakenya nena bamenyi be county ya Nairobi ase omoroberio yo gendete gwesokia bare ase obonge morikito Linet Nyambane noroboti orwe rituko rero ritang'ani twanyare koba togochagega ne rituko rianyare koba rikworoke ng'a abantu abange berure banyare koba bagojoin party erinde banyare koba members of political party ne rituko erimorioka rietire maega yekiombe getenenerete ebiama bia gesiasa imeyense Center for Multi-Party Democracy gochakia omoroberi bw'abananchi kwerikia koba ababwatani ao ase ebiama bia gesiasa bono omoroberi oyo ni gochaka rituko ria rero ase orachigoika omoerio rituko ria Jumamosi Ukwana Nensoko TV no director bwekiama kia UPA Ken Marita asatebire nigare no kwege na ekiamekyo na kikerachi gosiria obokurumi bore asense ase obochori bore bosio esimbo ye chama ne sabuni. That's why intumu na UPA togotebanga safisa Kenya egekogera togoteba safisa Kenya mambo ya corruption, mambo ya education na the economy of the country tunataka iwe sawa. Na lero na rituko riarengeri tang'ani ase okoigora exhibition ekie byama wetania 30 biarekanire kobeka chi manifesto chiabo na chi ideology chiabo na intumu na UPA twanyare koba togokora exhibition yeito na gotebia abantu UPA ne chama ya national na tokorangiria abantu baminta bagusi bari Nairobi na bari bande bagotoigwa ase chingongo chionsi chia Kenya ng'a enyomba yomogusi bono iga UPA Marita oro kirio kwegena kwaye asa tebre buna weikarit koria Jumamosi nigo barachi gutwara ababwatani abange ase bono aruro kubori gochia asa bagusi bonsi kwerikia asobonge chingakie chiechio boigo abasae babori go gwesokia ase obonge korurero mpaka Jumamosi etage tutuete intutwe kabanyene na abanteri bweyemo na rero asengenje yarengeri tukoritang'ani twanyorira abantu 50 au babeire bagosoa muna new members ase chama yeito ekiagera bagusia bange ba Nairobi nigo bagoteba ng'a tigatosoe ase nyomba yeito agekogera kire gesaku nkebwate mwabo na gikagetware mwabo ekero kende gionsi baratake kuboria banyora mbabwate nyomba yao bakuboreria ase rituko ria rero twanyare koba tokoregister abantu bari abange abagendete nande kworoki ng'a mbabwate yani okogania gwokoba members buno mwana youth nigo ngonyara koba encourage abasae erinde banyare koba bagojoin chi party koba ina political party nebwate advantage engiasa enene sana na baiga tokonyara koba togojoin so nonye no mosae karora ase political party nabo okonyara koba gokonyora first priority erindo nyaro koba naye gogosemiwa na kiora nyaro koba gogoswa in this field ya politics egati yabasae abuberi kiabuna ababwatani ase kiamekyo nigo basangire ebirengereri byabo ase rituko ria rero nabo yaranyarekana ko baritiko ritang'ani na soire kiameki buna inche omosae ngo basaba basae bari iskazi mobe mogo join party sengencho enere saiga yaito buna into abasae egento kiagera na joinie chame yenekemo tonyare gosabisha abarayi mbaro basariri bono yagera join tosabishe tonyora abarayi abanyia nonye nabo nigo okuborigwa kwarure gochia asa abasae wesokia asobonge na kwerikia buna abakchikura erigo chikwenekia oborayi borororo nkogenda borenka asobochori bore bosio abaiseke n'abamura bari bataranyora waka chikuro se bataranyora chikura berike egere tobwate chikure chinyinge tonyare gwakera
omweshimiwa Dr. Fred Okengo Matiang'i oyore omousi nande ore omwana ominto gekogera gwika tumusupport na egesaku egere nere anyare konyachukura chinde korwa ase abanto bande. Koripoteria Ensoko TV erieta riane Linet Nyambane.